Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon uiˍ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ na shaˍ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 17. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 17. Chi beuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve i jaˇ lawˬ jaˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ca tehˆ nyi maˇ g'a ve, uiˍ jaˇ biˇ jaˇ ve, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi taw teˇ taw htaꞈ teˇ geh k'awꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ shaˍ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 3 te leh 4. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 3 te leh 4. Chi hk'oˆ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ laˬ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ laˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law puiˉ laˬ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'aw bon chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ juˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ liꞈ k'oˆ hawˉ shaiˍ lo laˬ ve yoˬ. Liꞈ k'oˆ hawˉ shaiˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ k'oˆ hawˉ chehˇ ve chaw htaꞈ na nyi haiˆ, maˇ na nyi haiˆ te leh na nyi piˇ ve yoˬ ce. Hk'aˬ hk'e te na nyi piˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˆ cawˬ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, liꞈ k'oˆ hawˉ chehˇ ve kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ, liꞈ k'oˆ awˬ lawn lonˉ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ k'oˆ gaoˉ seˍ bvuhꞈ taˍ ve caˇ laˇ liꞈ k'oˆ htaꞈ hpfuhˆ nyi leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hk'e te nyi hpfuhˆ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh liꞈ k'oˆ ca vuiˬ la ve yaˇ miˇ ma awˬ pa lo chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ huˉ taˍ ve yoˬ ce. Chaw mawˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ meh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ maˇ na g'a sheˍ ve laˇ, maˇ shiˍ sheˍ ve laˇ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve awˬ lawn hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ mawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, naˍ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ geh hawehˬ daꞈ taˍ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ feuˍ maˇ pehˍ leh, chaw yaˇ ve awˬ htaiˍ htaꞈ kaꞈ maˇ feuˍ maˇ pehˍ leh le, paw sha ve chaw kaꞈ yawˇ tuꞈ kuiˬ yawˇ cawˬ ve yoˬ le. Haˍ ve chaw kaꞈ yawˇ haˍ kuiˬ yawˇ cawˬ ve, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ liˇ geh, a shu yawˇ haˍ kuiˬ yawˇ tuꞈ kuiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le lehˬ le, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a jaˇ ve yoˬ le. K'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ haˍ kuiˬ tuꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ leh, g'a tawˍ daꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ, tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'aw lo a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te teꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu kawˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo le, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ leh le, tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui henˇ yuˬ puiˉ tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shuˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve, mawˬ tcuh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 3 te leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ htaˇ yehˇ ve hkehˉ taˍ teˇ taˍ, hkehˉ taˍ htaꞈ hk'a dehꞈ che leh, liꞈ bvuhꞈ ve k'o, hk'a dehꞈ bvuhꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hkehˉ taˍ chi htaꞈ che g'a tuˬ, baꞈ piˇ tuˬ, gehˆ piˇ tuˬ awˬ pon, aˉ htaw meuˇ hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ g'a teh piˇ ve yoˬ le. Aˉ htaw te leh baꞈ leh che g'a htaˇ, awˬ meuˇ cheˇ daꞈ ceuˬ k'ai htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ g'a ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ, haˍ ve tuꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ kawˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haˍ ve tuꞈ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ guˇ kawˍ laˇ ve, peˬ pa laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu kawˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ ve, maˇ g'a hpfuhˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui nyi k'o, pyawˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, dawˇ sha jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ uiˍ la mvuh la ve, toˇ tehˆ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ na leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ hkanˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve, maˇ cawˬ ve le, maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve lehˬ le, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve k'oˆ kaꞈ maˇ yaꞈ taˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ ve laˇ, awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh kaꞈ maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ cawˬ leh, chi hk'e mehˆ maˇ mawˬ mawˬ e paw la ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a shuˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ pyaˆ taˍ naˍ teˇ hpaˍ naˉ neˬ chi hk'e g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh naˍ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve naˍ, maˇ heˆ leh venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh naˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve ma, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi ve awˬ pawˆ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve chaw chi, mehˆ maˇ mawˬ ve chi awˬ lawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh naˍ, maˇ heˆ leh awˬ pa awˬ e venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh naˍ, maˇ heˆ leh chaw chi hpaˇ maˇ daꞈ ve chaw leh maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw chi hk'e mehˆ g'a cuˇ ve naˍ, maˇ heˆ leh awˬ pa awˬ e maˇ daꞈ leh naˍ, naˉ neˬ le, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ cawˬ leh mehˆ g'a cuˇ ve leh naˍ tehꞈ nyi mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te nyi mawˬ ve, yawˇ hui ve dawˇ ve chaw, mehˆ cuˇ ve chaw, mehˆ g'a maˇ mawˬ ve chaw, yawˇ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ te hpiˆ kuiˬ cawˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh mehˆ maˇ mawˬ ve tehꞈ, yawˇ hui awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te mawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, mehˆ maˇ mawˬ ve awˬ lawn chi lehˬ, naˉ neˬ le, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ htiˇ tawˆ la g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw bon chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, bon chiˇ mvuh ve yehˬ k'a bon lawˬ ve k'oˆ ve tawˇ htaꞈ chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh bon chiˇ mvuh ve leh naˍ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve, 25 hk'awꞈ biˇ ve naˉ, te law k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ awˍ ve htaꞈ pa taw leh, chehˇ sha cawˬ sha la ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha bon g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, k'oˆ leh laiˉ ceuˬ le chi hk'e te k'oˆ leh bon chiˇ mvuh ve, bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Uiˍ la heh la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon chiˇ mvuh chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5, ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a meuꞈ g'a kaˆ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, naˉ neˬ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon chiˇ mvuh ve chaw lehˬ i jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ lehˬ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ jaˇ leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 10 te leh 5, 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh k'ai ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍhkiˆ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ le, chi hpaˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh Aˍhkiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ Daˍviˆ lehˬ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ htaꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, naˉ neˬ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chaw g'uˇ hk'e te maˍ piˇ ve yoˬ le. Chaw g'uˇ hk'e te maˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Aˍhkiˆ htawˇ kaꞈ naˉ neˬ chi hpaˇ g'uˇ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˉ neˬ chi ve chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ leh k'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ lehˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ htaꞈ yaw g'a taˍ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh, awˬ k'u nyi hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ taw lawꞈ lawꞈ, yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon chiˇ mvuh g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ naˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ chehˇ leh naˍ le. Yehˬ k'a hk'aw lo le ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ g'a hpehꞈ chehˇ leh naˍ le. Maˇ heˆ leh naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hehˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ naˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ taw lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ leh naˍ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ caweh g'a hpehꞈ chehˇ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve lehˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ leh teˇ ceuˬ le le a suh piˇ leh hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a veuꞈ g'a deh chehˇ htaˇ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Chiˇ mvuh tuˬ maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ bon uiˍ hkawˇ yaw puiˉ ve k'o lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh pa tawˆ hti tawˆ la g'a ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htawˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ kaꞈ, chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ yaw leh chiˇ mvuh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca puiˉ tuˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve lehˬ le ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ tuˬ le k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu kawˬ gu pa laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw le, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, leuˉ ve k'o Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ poˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ teˇ g'aˇ le hk'a leh ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ yehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ caˇ leh bon naꞈ bon te laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ venˇ baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon k'awꞈ te k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peuˬ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ.